med maroon. Small to med maroon. Large to XL black. Large XL black. Angeline Forever. Medium size, med to large maxi. Med to large maxi. Best fit sa large. Med to large maxi. Best fit sa large, med to large maxi. Lacnelia. Ay, Lac Jack. Lac po ito ni Jack. Nilak ni Jean Mary yung kay Angeline. Nilak po ni Jean Mary ang Forever. Wala, parang gusto ko i-mine to. Lac Maxi Sisleng. Lac Leng. Lac Leng Maxi. Linen ng tela. Branded by Zara. Grabe, ang ganda ito. Branded siya yung Zara. Medium on tag, pwede sa small to medium linen. Branded by Zara. Small to med linen, 99 linen. Ganda ang tela. Medium on tag, pwede naman sa small to med linen, small to med linen. Bagong bago. Linen, small to med linen from Zara, guys. So, 99 Zara yan. Dress pa. Hindi na kayo magpa-partner ng iba. Buo, isang suotan na lang. Isang suotan na lang. Elizabeth Alpar, mga ka-DP 300. Comment yes if mga ka-DP ka, Elizabeth. Ganda nito. Chen Punte Linen. Ito parang pang beach din. Ay, pang green. Tommy Bahama ang brand. Linen din ang tela. Med to large dahon, med to large, dahon, med to large. Maxi dress. Small to medium, pamay na lang dito ng yellow. Maxi dress pala to. Small to med yellow, 99 yellow. Small to med yellow, 99 yellow. Pang beach. Yellow, 99. Body ko. Small, medium gray. Small, medium gray. Lac Fontanares. Small to med boho, small to med boho. Rose D. Lac Mateo. Lac Day Mateo.
Ganito. Small na dress, padded. Pa-puff sleeves pa. Small size, padded, 99 padded. Medium dress, floral medium. Floral medium. Floral medium. Floral. Small to med social. Small to medium social. Sis Joy Grace, padded Joy Grace. Medium dress, pwede small to med party. Small to med party. Small to medium party, adjustable, small to med party. Brand new tag. Large size, brand new large. Brand new large. Brand new 99. Joanne 99. Lakzikarin. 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 Lisa Diana. New minor po kayo. Wilma, nasaan na yung screenshot? Wilma. Nasaan na yung SS? Wilma. Large XL, large XL peach, pwede lagyan ng tali sa bewang. Large XL peach, pwede maglagay ng belt. Large XL peach, maglagay na lang kayo ng belt. Ang ganda ng dress na to, oh. Large to XL denim, 99 denim. Large XL denim, 99 denim na maxi. Large XL denim. Denim.